Laurianne Francis. Mi ta e polis di bario di Nikiboko, Sabana, Lagun, Lagun Hill, Washikemba, Ambuana, Tanki Matrimonio, Nieuw Amsterdam, Mamparia Kutu, Bario Wanapa, Lac i Sorobon. Mi tin djesinku aña den servisio di KPCN. For di promé di febrüari 2024 mi a drenta e funshon di polis di bario. E polis di bario ta un agente polisial ku hopi eksperensia. Huntu ku koleganan di Kuido Básiko di Polis, BPZ, nos ta traha pa mantené e bario safe dor di krea un relashon ku miembronan di komunidat i pa mantené òrdu i siguridat. Hopi bia e polis di bario ta promé punto di kontakto den e bario i ta traha huntu ku diferente partner di kadena i proyektonan di bario manera skol i organisashonnan non-profit. Ku nos komo Polis di Bario Kuerpo Polisial Hulanda Karibense ke duna bo un sintimentu di siguridat i trankilidat. Nos komo Polis di Bario ke ta serka di bo. Nos ke yuda bo pensa riba e seguridat di nos barionan i nos ke ta parti di loke ta sosodé den nos komunidat. Un relashon ku bo polis di bario ta kondusí na un mihó sosiedat, un mihó isla. Un agente polisial BPZ ta bai tur melding ku drenta riba 911. Na momentu ku un melding òf problema ta keda bini frekuentemente dilanti, ta pasa e situashon over pa un polis di bario ku lo intervení den e kaso. Por pensa riba problema di bisiña, problema familiar, molèster den bario, etc. Si bo ke drenta den kontakto ku e polis di bario, bo por yama 715 8000 i puntra pa bo polis di bario durante oranan di ofisina òf manda un mail na laurien.francis at politiecn.com. Den kaso di emergensia semper yama 911. Yama 911 òf 112 den situashon di emergensia òf ora gara un persona ta kometé un akto kastigabel. Yama 911 òf 112 ora mester di ayudo den situashonnan di bida òf morto. Ora señalá situashonnan sospechoso òf si bo ta testigu di un krímen òf por ehèmpel despues di un aksidente di tráfiko, kandela òf ora un hende ta kibra pa drenta. E ora ei kada sekònde ta konta. Huntu ban tene nos bario safe.